Uykusuzluk ve horlama çağımızın en önemli sağlık sorunlarından biri olarak gözümüze çarpıyor. Gelişen teknoloji ve ekonomik iyileşme bunun önemli sebepleri arasında gösteriliyor. Obezitenin de artmasına bağlı uykusuzluk, horlama ve uyku apnesi de günümüzün dikkat çeken sağlık sorunlarından biri. Nedenleri ise çocuklarda ve erişkinlerde farklılıklar gösteriyor. Çocuklarda geniz etine bağlı olarak olaylar görülebilir. Ağzı açık uyuma, uyku sırasında aniden uyanma, belki altını ıslatma çocuklarda. Büyük bir ihtimalle bir geniz etinin sebebi, geniz eti nedeniyle oluşmuş bir durumdan kaynaklanabilir. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Köksal Yüce, dikkate alınmayan sorunun solunum durmasına neden olabileceğini söyledi. Yani burun özellikle gözden geçirilmesi lazım gelen yerlerden bir tanesi. Çocuklarda geniz dediğimiz bölge, burnun arka kısmının gözden geçirilmesi ve buranın ayrıntılı muayene edilmesi gerekiyor. Profesör Doktor Yüce, uykusuzluk ve horlama problemleri olan çocuklarda başka sağlık sorunlarının da ortaya çıkabileceğini belirtti. Ağzı açık uyuma, horlama varken aynı zamanda kulağında da problemler oluyor. Ve bu kulak problemi özellikle gelişme çağında zekasını etkileyebiliyor. Kulakta sıvı birikiyor. Yani tedavi ederken sadece geniz etini değil, kulağını da tedavi etmemiz gerekiyor ve bu zeka gelişimi açısından, çocuğun yüz gelişimi açısından çok önemli olduğundan bütün doktorlara bununla ilgili çok fazla görev düşüyor. Yüce, bu konuda ailelere önemli görevler düştüğünü kaydetti. Yani çocuk gece ağzı açık uyuyor mu, horluyor mu? Uyku sırasında nefes durmaları oluyor mu? Çırpınarak uyanıyor mu? Biz bunları ailelere sorarız. Çocukta bir dikkat eksikliği var mı? Televizyonun sesini çok fazla açıyor mu? Bir şey söylediğiniz zaman anlamamazlık yapıyor mu, anlamıyor mu? Yani bunlar aileyi uyaran ve doktora gitmesine sebep olan belirtiler olmalıdır. Köksal Yüce, geniz eti problemi olanlarda gerekli tetkiklerden sonra tedavi planının uygulandığını kaydetti. Geniz eti olan çocukta bu testleri yaptıktan sonra geniz eti ameliyatıyla beraber kulağı muayene edip gerekirse kulağa tüp takıyoruz ve bu çocukları bir zeka geriliğine yol açmadan ve yüzlerinde herhangi bir deformiteye yol açmadan topluma kazandırmış olacağım.